tere tulemast kuulama keelehäälingu uut hooaega . loodan , et kõigi suvi on olnud mõnus , saite mõnusalt puhata . EKIs oli aga suvi üsna töökas , sellepärast et suve jooksul jõudsid sõnastikku näiteks sellised toredad sõnad nagu lauarääkija , ööbla ja õppijamps . õppimisega on seotud ka meie tänane saade , kuigi siin räägime tunduvalt suuremast õppimisest kui lihtsalt uute sõnade õppimine . nimelt oleme külla kutsunud kaks kaks eesti keeleteaduse doktoranti , üks neist on tegelikult juba värske doktorikraadi omanik ka ja teine kaitseb oma tööd õige pea . Nende uurimisteemad on aga väga erinevad ja samas mõlemad väga põnevad ka . üks uurib murdeid ja teine seda , miks me suhtluses naerame . head kuulamist . stuudios on nüüd koha sisse võtnud kaks noort keeleteadlast , Hanna Poog , tere tulemast . ja Andra Annuka-Loik . tere . ma , mina olen oma töö tõttu päris palju rääkinud erinevate noorte teadlastega , kes siis on kas doktorantuuris või selle juba lõpetanud ja nende kõigi kogemused on üsna erinevad ja põhjused , miks nad doktorisse üldse astusid , on ka väga erinevad . on neid , kes teadsid kohe ülikooli teed ettevõttes , et nemad tahavad teadlaseks saada , aga on ka neid , kellel on see hästi sujuvalt läinud , et on üks õppeaste tehtud ja siis järgmine ja siis doktorantuur on tundunud selline loogiline jätk . kuidas teie leidsite oma töö , tee doktorisse ? Andra , sa võid alustada äh, . mina otsustasin , et ma lähen doktorantuuri kolm päeva peale magistritöö kaitsmist . enne seda ma ei olnud sellele mõelnud äh, . mu juhendaja võttis minuga ühendust , küsis , kas ma tahaksin . siis mõtlesin , et aga tegelikult miks mitte . ja nii ma sinna sattusingi . minu lugu on tegelikult üsna sarnane , et ma terve magistri olin või noh , just magistri teise aasta olin veendunud , et doktorantuuri ma kindlasti ei lähe ja siis pärast magistritöö kaitsmist , kui me siis seal nagu natukene nagu tähistasime ja jutustasime , siis ma nagu salaja ütlesin juhendajale , et kuna no ma ikka vist nagu , nagu vist ikka tahaks minna sinna doktorantuori . ja , ja nii ta läks . mis tekitas seda tunnet , et äkki ikka natuke tahaks minna ? no minul oli noh , põhimõtteliselt kaks põhjust , nagu üks oli see , et mul oli kogu selle magistri jooksul nagu hakanud meeldima kõik see andmete nagu analüüsimine ja , ja nendega tegelemine ja , ja see , et , et kui sa oled siis nagu päevade kaupa neid andmeid kodeerinud ja kogunud ja , ja kokku pannud . ja siis lõpuks saad neid mingisse programmi panna ja siis sealt reaalselt tulevadki mingid tulemused välja , et , et nagu . et ongi mingid põhjused , et miks see keel varieerub , mitte et lihtsalt noh , kõik on täiesti suvaline ja jõuslik . aga teiselt poolt ma lihtsalt ei tahtnud tööle minna . <laughs> mul oli see tudengielu nii meeldima hakanud , et ma tahtsin natuke seda pikendada ja ja , ja noh , doktorantuur on nagu noh , ma ei ütle , et see oleks lihtsam kui tööl käimine , aga , aga see on noh hoopis teistsugune . et , et mulle nagu sobis seda jätkata . ja saab targaks ka . jah , niivõrd , kuivõrd <laughs> . Andra , aga sina ütlesid , et sa kaalusid kolm päeva vist doktorisse astumist . päris lühike aeg ju ja. . jaa iga päev oli mul ka erinev vastus sellele , et esimene päev ma mõtlesin , et ei , kindlasti mitte . teine päev mõtlesin , et võib-olla võtaks vähe aasta ja kolmandal päeval otsustasin siis , et okei okay, , lähme kohe . see oli selline emotsiooni pealt tehtud otsus siis või ? no mõnes mõttes küll , aga noh , kuna ma jätkasin sama teemaga , mida ma magistris uurisin , siis noh , päris võõras see vette ma ei hüpanud mm . -hmm. ja ega see ei ole ka päris nii , et sa ütled , et nüüd ma tahan minna ja siis kohe lähedki , et tegelikult see mm -hmm kavandi koostamine ja , ja selle komisjonile esitamine ikka nõuab ka aega ja , ja yeah. mõtlemist , et et selles mõttes jah , päris paugupealt neid otsuseid teha ei saa . ja väga paljudel õppekavadele ju kohe esimese korraga ei pruugigi sisse pääseda , nii et see , et te esimese korraga juba doktorisse saite , on ka suur saavutus mm . -hmm. Andra , aga sina astusid ülikooli kohe eesti ja soome-ugri keeleteaduse erialale keskkoolis , aga õppisid hoopis rootsi keele kallakuga koolis , kust see eesti keele huvi sinna juurde tuli , et oleksid võinud ju rootsi keelt ka edasi õppida ? jah , mul oli hästi vahva klassijuhataja , kes oli eesti keele õpetaja ja kuidagi tema õpetuste läbi ma sain aru , et see võiks mulle sobida ja ma tegelikult kaalusin skandinaavistikat ka , aga tol aastal , kui mina ülikooli kandideerisin , oli peaerialaks taani keel ja ma oleks pidanud võtma vähe aastaid rootsi keelt õppida ja seda ma ei tahtnud ja taani keelt ma ei tahtnud ka nagu õppida , et siis eesti keel oli see esimene valik . nii et see , et rootsi keel ei saanud minna , oli võit eesti keele jaoks ? ma arvan , et ma tegelikult oleks nii võna läinud eesti keelt õppima . Hanna , aga sina omandasid bakalaureusekraadi hoopis matemaatilise statistika erialal ja keeleteadus oli su kõrval eriala , et miks sa matemaatilist statistikat õppima alguses läksid ? põhimõtteliselt mina olin koolis selline tubli õpilane põhimõtteliselt kõikides ainetes , aga mul ei olnud nagu ühtegi sellist kindlat soovi , et ma hullult tahan just seda kindlasti oma eluga teha või seda õppima minna aga , aga mul oli koolis nagu väga toredad kaks matemaatikaõpetajat gümnaasiumi ja põhikooli jooksul ja kaks väga toredat eesti keele õpetajat . ja , ja võib-olla nemad siis ajendasid mind nagu neid valikuid tegema , et , et aga noh , kuna ma olin nii otsustamatu , siis ma ja, nagu mõtlesin , et ma jätan endale nagu tee lahti , et mul on kolm aastat kauem otsustada , et mida ma tahan edasi teha ja , ja nii ma siis nagu need siga ja kägu endale erialadeks valisin , et tagantjärgi tarkuseks , et et kuigi oli võimalik täiesti teha kahte sellist väga erinevat eriala korraga , siis see nii-öelda tunniplaanide klapitamine kahes erinevas valdkonnas oli ikka paras peavalu , et et selles mõttes pigem soovitan võtta samast instituudist endale kõrval eriala . aga noh , minu puhul see muidugi noh töötas lõpuks väga hästi , sest lõpuks ma valisingi eesti keele , sain aru , et see on see , mis mulle rohkem meeldib ja mida ma pigem tahaksin teha . matemaatiline statistika ja keeleõpe tunduvad küll jah , kaks väga erinevat asja , aga on neis mingisuguseid sarnasusi ka ? no põhimõtteliselt võib öelda , et mõlemad tegelevad mingi abstraktses kontseptsiooni , kontseptsiooni ka , et noh , matemaatika on nii-öelda välja mõeldud asi ja samamoodi ka keel on mingi välja mõeldud asi ja noh , võrreldes noh näiteks mingi bioloogia või arstiteadusega , mis on oluliselt praktilisemad , on nad väga sellised , noh eh, eriti veel see bakalaureuseõpe , noh hästi teoreetilised ja hästi sellised eh, käega mitte katsutavad , et see on võib-olla sarnane , aga muidu , muidu olid nad ikkagi väga erinevad , et kui , kui seal eh, eh, matemaatika erialal oli noh , suur rõhk ikkagi praktikumidel ja , ja , ja noh , sellisel praktilisemal tööl , et siis eesti keele poolel oli nagu rohkem sihukeseid loenguid ja seminare ja , ja noh , niisama jutustamist . kuidas sa tunned , kas see doktorantuuris mingis mõttes tuli sulle kasuks ka , et sul selline matemaatiline taust ka väiksel viisil on ? ma usun küll ja tegelikult ma arvan , see tuli mulle kasuks juba magistris , et , et kui siin vähemalt meie instituudis inimesed doktoritöid kirjutavad , et siis peaaegu kõik kasutavad juba neid statistilisi andmeanalüüsi meetodeid , kui nende andmed nagu vähegi seda lubavad . aga , aga magistris olin mina küll nagu üks vähestest pigem , kes oma töösse nagu mingit andmeanalüüsi noh peale lihtsate sagedusandmete kaasas , et et noh , mul juba noh , algusest peale oli selge , et , et see andmeanalüüsi pool oli tegelikult see , mis mul seal matemaatika erialal väga meeldis . Neid andmeid või neid aineid oli suhteliselt vähe seal , sest noh , rõhk oli rohkem selle nagu matemaatikateooria baasil ja mitte andmete analüüsil . aga , aga noh , see osa mulle just väga meeldis ja selle ma võtsin kõik kaasa sealt , et kui rääkidagi nüüd konkreetselt sinu doktoritööst lähemalt , siis sa uurisid murdeid . räägi , mis sa täpsemalt tegid ? mina uurisin siis asesõnu , kes , mis ja keegi Eesti murretes , et kuidas need varieeruvad , kuidas neid kasutatakse ja ma tegelikult vaatasin neid erinevate nurkade alt , aga põhiline , mida ma uurisin , oli siis nende elususest sõltuv kasutus ehk et millele nendega viitada saab , viidata saab ehk et kui eesti kirjakeele reeglite järgi on , kes ja keegi elusatele inimestele , entiteetidele mõeldud viitamiseks ja mis on siis selleks , et , et viidata objektidele või mingitele abstraktsetele nähtustele , siis Eesti murretes võib neid kasutada vastupidiselt . et ma võin mõne näite ette lugeda , et mis on siis sellest andmestikust või sellest korpusest , mida mina kasutasin et näiteks siin on Lääne murdest , et minu ämmal olid siuksed rohud , kellega tema parandas oma kopsu . ja , ja Missi kohta näide . ma oli siukse inimene , mis tahtsid tantsida . ehk et, et põhimõtteliselt eh, neid asesõnu siis saab nagu olenemata sellest , et mis elususega see konkreetne referent on eh, , noh vahelduda . kuidas sa üldse murreteni jõudsid ? no selles mõttes , et ma saan aru , et sellel küsimusel on nagu tagamõte , et minul on võru juured , et , et kas siis nagu eh, kuidagi mõjutas eh, . ma tahaks öelda nagu ühelt poolt jah , et mulle nagu endale on murded väga meeldinud , just eriti võrumurre , et eh, mina , mu vanavanemad rääkisid võru keelt , mu isa räägib võru keelt ja ma olen nagu suure osa oma lapsepõlvest kasvanud , kasvanud üles seal võru keele keskkonnas , et , et noh , võru keel on mulle meeldinud nagu väga varasest saadik , et juba kui , kui ma käisin koolis ja , ja seal mingeid võrukeelseid tekste või lauseid kuskil õpikus vastu tuli ja, ja kõik mu Tallinna klassikaaslased olid nagu , et mis asja , et ma ei saa midagi aru , et siis ma olin nii segaduses , et mulle tundus , et see on sama lihtne kui nagu eesti keel . aga , aga kui ma ülikooli või siis selle baka andmestiku valisin , siis see murdeandmestik tuli pigem seetõttu , et et minu juhendaja siis selle Eesti Keele Instituudi poolt oli ise murdeuurija . et , et ma nagu ei valinud otseselt nagu seda murdeandmestikku seetõttu ja murdete korpuse andmestikku . et mulle need murded nii väga hullult meeldisid , aga kui mulle see välja pakuti , siis loomulikult ma ei keeldunud , siis oli kõik väga huvitav . et , et mul vahepeal tegelikult oli nagu huvi teha mingi uurimus , noh ka magistrisõdasid hoopis ainult võru keelest , aga kuna ma väga tahtsin kaasata seda andmeanalüüsi poolt , siis noh , tundus loogiline võtta nagu kõik eesti murde hulka eh, , et noh , saaks teha nagu suuremat eh, mahukamat analüüsi , et et kui uurida ühte murret korraga , et siis eh, need analüüsid on pigem sellised kvalitatiivsed ja ja mitte nii noh , nii suuri statistilisi järeldusi teha ei saa kui me Hanna teemast nüüd põgusalt rääkisime , siis Andra teemat me veel ei ole maininud . Andra uurib nimelt naeru . milleks uurida naeru äh, ? ma igaks juhuks täpsustan , et ma uurin ka naerud häält äh, . mis on siis selline naeratusega kaasnev kõnetooni muutus , mis on naeruga üsna sarnane äh, . see on meie igapäevavestluse nii suur osa , et sellel on lihtsalt nii palju erinevaid ja olulisi funktsioone , et selleks , et me saaksime vestlusest tõsiselt aru , tegelikult peab selle naeru tähendusest ja mõttest aru saama . kuidas sa jõudsid just naeruteemani <sus> ? no kahjuks ma ei saa öelda , et ma selle ise välja mõtlesin , et ma käisin Eesti Üldkeele Instituudi te teemalaadal , mis siis on kolmanda aasta tudengitele mõeldud üritus , kus siis kõik teaduriprofessorid tulevad , tutvustavad , millised teemasid nad tahaks juhendada ja see oli siis seal nimekirjas olemas kui teema , mida mitte keegi mitte kunagi tahtnud ei ole . aga mina tahtsin . miks sa tahtsid ? sest see tundus nii lõbus no, . oli ka siis lõbus ? noo , vahepeal ikka , vahepeal mitte , et sõltub , mis faasis ma olin , et doktorantuuri jooksul , sel hetkel , kui ma pidin kõik oma mis seal noh pea viissada naeru üle mõõtma ja läbi kuulama , siis nii lõbus ei olnud ma pean ütlema , et mina olen ühe korra varem Andrega vestelnud tema doktoritöö teemal ja siis terve see aeg , kui me vestlesime , siis ma püüdsin jälgida , et kas ma naeran ja millistes kohtades ma naeran ja püüdsin mitte naerda , et sa seal vist valesid tähendusi välja ei loeks . ja siis hiljem , kui ma koju läksin , siis ma mõtlesin ka veel selle peale , sest mina olen hästi-hästi suur naerija , ma naeran väga palju . kui palju sult inimesed küsivadki , näiteks kui sa sõpradega vestled , et kas , et kas sa saad aru , et mida see naer nüüd konkreetselt tähendab ? mitte eriti palju õnneks ja ma enamasti vingerdan sellest vastamisest välja ka , sellepärast et äh, niimoodi käigu pealt on äh, keeruline , ma ei saa ju enam tagasi pöörata seda , mis seal eelnes ja nii äh, . paar korda on tehtud seda , et lihtsalt naerdakse ja siis küsitakse , mis see nüüd tähendas , siis äh, paratamatu vastus on , et ilmselt mitte midagi äh, . aga õnneks jah , väga palju ei küsita ja ma katsun ise või noh , ma olen ka väga suur naerjaja ja ma ise ka väga ei analüüsi seda niimoodi no üldiselt arvatakse , et inimesed naeravad siis , kui midagi on naljakat , aga mis põhjustel veel inimesed siis naeravad ? no teine pool ongi erinevad probleemid , kui me tahame öelda midagi , mida me tõlgendame ise ja mida vestluspartner võiks tõlgendada mitte-eelistatuna , kui me keeldume millestki ja siis on igasugused telikud biskaadsed teemad , näiteks minu materjali hulgas , siis kui tuttavad hakkavad omavahel rahast rääkima . ja väga palju on varasem uurimus käsitlenud just arsti , patsiendi vestluseid , kus patsiendid tunnevad piinlikkust ja siis pehmendavad seda naeruga . ja , jah ja selliste lihtsalt erinevate probleemide korral , et kui öeldaksegi midagi , mis ei meeldi või , et siis tavaliselt pehmendatakse seda naeruga . kui inimene tunneb end mingis mõttes ebamugavalt , siis sageli ta varjab seda justkui naeruga . jah , ja isegi rohkem on siis ikkagi seda naervat häält , et hakatakse sellise naeratava häälega rääkima . milline see naeratav hääl on ? no see tulebki siis , kui sa tõstad suunurgad üles . et nüüd siis... , nüüd , kui ma nii räägin , kas nüüd on naeratav hääl ? noh , jah , naeruv hääl võiks selle kohta öelda küll <laughs> . aga kuidas sa üldse uurisid seda naeru , räägi sellest ka lähemalt <laughs> no mu , mu materjaliks on siis Eesti ja Eesti suulise , Tartu Ülikooli eesti suulise e-keele korpuse materjalid äh, . sealt siis esimesed materjalid mulle anti , bakalaureuse magistritööks , sest siis ma ei olnud veel nagu ülikooli inimene , siis ma ise sinna korpusesse ligi ei saanud äh, . ja doktorantuuris sain juba ise ka natuke valida , et korpuses saab otsinguga need naerud välja otsida märksõnadega , nad ongi seal noh he-he ja he-me ja niimoodi transkribeeritud ja siis ma otsisingi nad välja , märkisin nad ära , võtsin selle vähemalt kolm kõnevooru enne ja pärast sinna juurde , et seda konteksti saada ja siis hakkasingi vaatama , et mis see naersal nüüd teha võiks . selgita võib-olla nendele inimestele ka , kes ei ole keelega niivõrd seotud , mis see suulise keele korpus on üldse ? see on korpus , mis koosneb salvestistest , kus on , seal on nii argivestluseid kui ametlikke vestluseid . argivestlused on siis salvestatud enamasti kodustes tingimustes sõprade või pere vahel . ja ametivestlused , väga vanad , on erinevad telefonikõned ja salvestused , aga kuna tänapäeval seda enam teha ei või , siis seal on ka erinevaid raadio ja telesaateid . ja siis sellest salvestusest ongi tehtud transkriptsioon , teatud konventsioonide järgi , et seal oleks ära märgitud kõik analüüsiks vajalikud tunnused ja tavaliselt või noh , pea , pea kõigil on ka olemas taustainfo , et kes on kõneleja , et mis vanusest , mis nende suhted ja nii . ja sina vaatasid siis erinevaid vestlusi ? minul on nii argikui ametivestlused , jah . kuidas siis sealt välja tuleb , kas naer või naerav hääl erineb argija tavalises vestluses ? Argi no argivestluses on selliseid mittetõsiste olukordadega seotud naere rohkem , et ja , ja omakorda siis ametivestluses erinevaid probleeme rohkem . et noh , neid lihtsalt tekib seal rohkem . ja ma olen vaadanud ka näiteks siis multimodaalseid nähtusi , mis kaasnevad naeruga , näiteks noh , liigutusi enamasti on need siis õlgade liigutused , kuna minu videod on istuvatest inimestest ja näiteks seal joonistub ka välja erinevus , et targivestlustes naeruga kaasnev liigutus on suurema amplituudiga , õlad liiguvad rohkem ja ametivestlustes väiksemaga . ehk siis ametlikes vestlustes inimesed ikkagi kontrollivad ennast rohkemalt , targivestlustes tõenäoliselt siis tunnevad mugavamalt ? tõenäoliselt võib see sellest tulla jah . Hanna , aga sina kasutasid eesti murrete korpust , kui palju ja milliseid murdetekste sealt leiab ? sealt leiab siis kõigist Eesti kümnest murdest tekste , sõnu on seal üle miljoni . ja mis su küsimus hädas see oli ? millise oligi , et millised , milliseid tekste sealt leidub ? seal on peamiselt sellised dialoogid nende murdekeele kõnelejatega noh , kohati on need pigem monoloogid , sest et need keelejuhid seal korpuses on olnud pigem vanemad inimesed , noh neile meeldib nagu jutustada ja , ja siis , kes see intervjueerija on , see tegelikult väga palju seal vahele küsima ei peagi , et et vahepeal see jutt jookseb niisama . ja , ja nagu ma ütlesin , et nagu vanemate inimestega pigem sellised hästi tavapärased vestlused vanadest kommetest eluolust, , elu-olustöödest ja ja , ja tervisest ja , ja muust sellisest . aga rääkige sellest ka , et kuidas see protsess käib , et võtsite sealt siis ette mingisugused tekstid ja mis te nendega edasi tegite siis ? no mina võtsin jah , nagu oma uuritud pronoomenid , asesõnade põhjal võtsin siis ka samamoodi väikese kontekstiaknaga oma need laused andmestikku ja , ja põhimõtteliselt siis käsitsi hakkad kodeerima neid , et noh , kõigepealt tuleb läbi mõelda see , et mida sa tahad täpselt uurida , et mis tunnuseid sul oleks vaja lisada , midagi tuleb korpusest kaasa ka , et et noh , murdekorpuses tuleb loomulikult kaasa murre ja , ja kääne ja muud keelejuhi noh oma isiklikud omadused nagu vanus ja sugu ja , ja päritolu aga , aga jah , siis lihtsalt vaikselt hakkad lugema neid lauseid ja kodeerima , et minul oli kogu andmestiku peale lõpuks kolmteist tuhat lauset , mida siis kõiki sai läbi loetud vähemalt ühe korra , osa ka mitu korda . et , et selles mõttes see on päris suur osa kogu tööst , et kahjuks kui uurida selliseid teemasid nagu meie Andraga uurime , et siis ei ole nagu võimalik mingit automaatset programmi kirjutada , mis noh , kuidagi selle töö meie eest ära teeks . selles mõttes palju käsitööd . Andra , sul oli samamoodi ? no minul läks ta selles mõttes isegi veel pikemalt , et kui Hanna kodeeris ära ja siis tegi kvantitatiivse analüüsi , siis mina olen ikkagi täiesti kvalitatiivse analüüsi peal , et mina siis võtsingi need tekstikatked ja hakkasingi seal sõna-sõna haavalt analüüsima et mis nagu võiks minu väidet , et mida see naer seal tähendab , toetada , näiteks võtame mitte-eelistatusele lauses võib viidata näiteks see , kui see lause algab sõnaga no . et see on selline mm, eelnevalt kuidagi ümberlükkav ja et siis just selliseid väikseid nüansse sealt tekstist välja tuua , mis võiks nagu näidata , et mis kontekstis see naer nüüd täpselt siin on see tundub hästi raske töö selles mõttes ka , et kõik inimesed räägivad ju tohutult erinevalt , et kõigil on mingisugused parasiidsõnad küljes , näiteks mina väga sageli alustan lauset sõnaga no või aga , et kas see siis kohe tähendab midagi , mida ma arvan , et ei tähenda no meie suulise keele uurijad sellisesse asja nagu parasid sõna ei usu . tahtsin just sama öelda , et kui Tiit Hennoste kuuleks <laughs> . <laughs> et sellist asja ei ole , et need tegelikult on kõik partiklid ja neil on tegelikult kõigil oma mingisugune teatav tähendus selles vestluses olemas . ja erinevate partiklite kohta on väga palju artikleid meil kirjutatud <laughs> , partiklartikleid , aga , aga jah , et neil kõigil tegelikult on oma funktsiooni , oma tähendus no nüüd hakkan lisaks naerule seda ka jälgima , et mis sõnu , mis selliseid sõnu ma lause alguses näiteks kasutan . aga kui Hanna sinust veel rääkida , siis üks asi , mille peab ka ära klattima , on see , et mis on murde ja murraku erinevus üldse äh, . murded koosnevad murrakutest , et põhimõtteliselt meil on kümme Eesti murret ja iga murre koosneb murrakutest , mis on siis põhimõtteliselt vanad kihelkondade piiride järgi tõmmatud , et kuna sama kihelkonna rahvas käis kokku samades , ma ei tea , kirikutes , laatadel , noh kauplemas , suhtlesid omavahel , et siis neil ja nad nagu noh, kihelkonnapiiridest nagu käisid pigem harva väljas , siis ühelgi ühe ühe kihelkonna sees oli see keel nagu sarnane ja selle järgi siis lõpuks need murrakute piirid ongi eh, sinna Eesti murrete korpusesse ja noh ka muudesse murdeuurimustesse tõmmatud et kui murdeid on kogu kümme , siis murrakuid on äh, mitusada . et , et noh , näiteks äh, kirdemurdes on neid murrakuid ainult neli , aga ka keskmurdes , mis on kõige suurem murdeala , on neid kümneid , et , et selles mõttes jah , põhimõtteliselt lihtsalt väiksem kihistus on murrak kui te , kui sa neid tekste vaatasid , siis kui puhtad need tekstid selles mõttes on , et kuivõrd need on segunenud tänapäeva kirjakeelega võib-olla ? Need salvestused selles Eesti Murrete korpuses on tehtud nüüd kuuekümnendatel ja seitsmekümnendatel peamiselt , et mõned on ka varasemad . no nad on ikka siuksed enam-vähem autentsed , aga ei saa öelda , et selle aja peale juba ei olnud sellist üldise kirjakeele mõju ka nende murdekõnelejate keeles , et kui näiteks võtta needsamad asesõnad , mida mina uurisin , kes ja mis , siis võrumurdes peaksid need hoopis olema ja, ja kui , kui vaadata ükskõik millist murde ülevaadet , siis see väidab , et noh , võrumurdes ongi ja, ja kes ja mis seal ei eksisteeri . aga noh , minu korpusandmestes on juba nagu selgelt näha , et et need , kes ja mis on ka nagu vaikselt sinna lõunapoolsetesse murretesse imbunud , kuigi noh , domineerivad ikkagi need äh, algsed ja , ja , aga , aga no üldiselt need tekstid on ikkagi murdekeelsed , et äh, et äh, , et noh , nendega töötades äh, peab ikka nagu keskenduma ja mõtlema , et no minu jaoks on see Lõuna-Eesti keel nagu lihtsam , aga aga vahel mingitest äh, äh, rannamurde tekstidest oli ikkagi väga raske aru saada ja noh , kuidagi noh , noh , ühesõnaga kõik see sõnavara on täiesti teistsugune , et , et just võib-olla sõnavaralt on , on , noh , on seal päris nagu , kuidas ma ütlen , algse murte keele moodi rohkem . ma mõtlengi , et kuidas sa neist tekstidest aru said , sest kui sa annaksid mulle ette mõne sellise teksti , siis hea küll , ma saan sealt tõenäoliselt mingitest sõnadest aru ja võib-olla tähenduse enam-vähem aiman ära , aga kindel ma ei saa olla , et kas ma täppi ka panin sellega no õnneks minu uurimuse puhul nagu ma ei pidanudki nagu sada protsenti kõigest aru saama , pidin ainult aru saama , et mis asi see on , millele , kes ja mis viitavad ja et kas see on elus või elutu . et , et loomulikult vahepeal tuli ikka kasutada ka sõnastikku ja , ja keerulisemate sõnade puhul tegelikult on seal korpuse märgenduses nendes originaalfailides need tähendused isegi lisatud , et kui on mingi tõesti nagu sihuke noh , hästi vähe kasutatud sõna või ainult mingile kindlale murrakule omane sõna , et siis isegi korpuses oli mõnikord selgitatud juba . doktori või ütleme üldse igasuguse uurimistöö puhul alati küsitakse teadlaste käest , et aga mis te siis teada saite , kui ma nüüd palun teil kokku võtta , et mis te oma doktoritööga teada saite , siis mis oleksid need põhitulemused ? Andra . ma sain näiteks teada seda , et et Eesti ja ka mujal mujal maailmas on leitud seda , et naeru on kolme tüüpi . on lahtise naeru , suuga naer , on kinnise suuga naer ja on segatüüpi , kahest koosnev et... . kuidas see kahest koosnev käib , see tundub , okei okay, , lahtise suuga naerust me ilmselt saame kõik aru , teen suu lahti , kinnine naer on ilmselt siis mm -hmm, kuidagi mm -hmm. niimoodi , aga see mõlemad koos ? no need on sellised pikemad naerud , et alustad niimoodi kinnise suuga ja lõpetad lahtisega , see on tavalisem , aga võib ka mõni alustada lahtise suuga ja lõpetada kinnise suuga , et on sellised erinevad , aga need on haruldased , et neid on väga vähe . et äh, näiteks ma vaatasingi siis lahtise ja kinnise naeru varieerumist ja tulebki näiteks välja , et kui inimene naerab äh, sellel ajal , kui ta parasjagu räägib oma kõnevarus ees siis , siis see naer on enamasti lahtine aga kui ta reageerib kellegi teise voorule ja ta parasjagu ei ole häälesolev kõneleja , siis see võib olla , on enamasti kinnine . et äh, siis me lihtsalt , milleks teha suu lahti , kui pole vaja , eks ole . aga jah , näiteks seda naerutüübi varieerumist ja , ja noh , mulle endale nagu võib-olla ühe osana , mis pakkus rohkem huvi , oli just see naeru asukoht kõnevoorus , et äh, see on väga ja naervahääle ka , et see on väga varieeruv üllataval kombel rohkem ametivestluses , aga siis kui hakata seda seostama selle vestlustüübi omapäraga , siis selgubki , et naer on ametivestluses ja ka naeruv hääl lähemal sellele , mida sellega kas markeeritakse mittetõsiselt või pehmendatakse . et argivestluses tuntakse vabamalt lihtsalt terve vooru jooksul naer , naeruv häälega rääkides või lihtsalt naerdes , aga ametivestluses me tahame olla täpsemad selles osas , et mis nüüd siin täpselt naljakas või probleemne oli pärast seda , kui me sinuga ükskord sinu doktoritööst rääkisime , siis ma , mina hakkasin tööl näiteks jälgima ka , et kui ülemus näiteks tahtis , et ma midagi teeksin ja mina teha ei tahtnud , siis ma alati kuidagi tekitasin siis seda naervat häält , et see tunduks mitte nii kuri , kui ma lihtsalt ütles , ütleksin , et ei , ma ei taha teha , aga kui ma ütlen ei , ma ei taha teha , siis see on võib-olla kuidagi sõbralikum . nii et paistab , et läks täppi selles osas . Anna , aga kuidas või mis sinu sellised peamised tulemused olid ? no põhiliselt mulle meeldis oma tööga tõestada seda taas kord , mida tegelikult on tõestatud väga paljudes töödes , on see , et varieerumine noh , üleükskõik missugune varieerumine keeles ei ole juhuslik , vaid see on sõltuv mingitest teguritest , need võivad olla keelesisesed tegurid või keelevälised tegurid ja , ja tihtipeale see inimene , kes räägib , ei ole neist teguritest absoluutselt teadlik , noh samamoodi nagu naeru puhul , ega inimene ei mõtle , et ta naerab . et , et oh, mingit nagu probleemi väljendada . et , et noh sama tuli siis ka minu töö ja minu varieerumiste puhul välja , et , et kui nüüd konkreetselt sellest elususe sõltuvast varieerumist rääkida , et siis see esines pigem Põhja-Eestis . et , et siin Võru ja Seto murre kohati nagu absoluutselt ei lubanud sellist varieerumist ja kes , mis olid väga rangelt eristatud . aga , aga Põhja-Eestis jah , pigem oli see kasutus vabam . ja , ja mina noh , põhimõtteliselt see , mida mina uurisin , oli siis süntaks ehk lauseõpetus ja , ja kui muidu kõikide sõnavara ja häälduse ja muu sellise järgi jaotatakse Eesti murdeid üldiselt põhja ja lõunamurreteks . et nende vahel on nagu suurimad erinevused , siis just nagu selle lausestuse poole pealt vaadates tegelikult äh, nii minu kui varasemates töödes on välja tulnud , et äh, et selle joone saab tõmmata hoopis ida ja läänepoolsete murrete vahele mingil põhjusel et , et ei ole üldse nii , et , et noh , nagu kõikide muude nende keeletasandite järgi saaks teistpidi teha . ja no loomulikult ma leidsin nagu ka natuke keerulisemaid tulemusi , et , et näiteks selline varieerumine esineb kõige enam grammatiseerunud positsioonides . mis see tähendab ? mis põhimõtteliselt tähendab seda , et kui kui mingitel sõnadel hakkab kaduma selline nagu väga kuidagi konkreetne tähendus ja nad muutuvad järjest rohkem abstraktsemaks ja nii-öelda grammatilisemaks , ehk et nad on nagu noh , lauses rohkem nagu funktsioneerivad . noh , noh , kui ma nagu grammatika osana ja mitte nii väga , et neil on nagu mingi oma nagu sisuline tähendus . et , et kui kui need asesõnad , mida ma siis vaatasin , olid nagu selles rohkem grammatilisemas positsioonis nagu näiteks keegi puhul eh, . noh , toon mingi täiesti suvalise näite , et eh, . vaatan siin kohe mõne hea näite raamatust , ma pärast loen ette , et siis eh, , siis eh, noh , see ei , ei , elususe eristus oli kohe oluliselt ebaolulisem eh, versus siis , kui nad olid nagu hästi eh, eh, noh , sisulise nagu tähendusega need asesõnad lausetes . ma võin pärast ette lugeda , ma natuke otsin . jah , aga seni võime Andraga rääkida sellest , et no, uurimistöö ei ole üldiselt kunagi lõplik , alati saab midagi edasi uurida , mida sinu töö põhjal saaks edasi uurida veel ? oi , päris palju , et üks asi , mis on kindlasti on , et neid samu asju võiks uurida natuke teise materjali peal et näiteks just neid naeruomadusi tüüpide ja pikkuste varieerumist oleks tegelikult parem uurida laboritingimustes salvestatud vestlustes , aga need võiks olla ikkagi loomulikud vestlused . mis see tähendab laboritingimustes salvestatud ? no näiteks meil on Tartu Ülikoolis foneetikalabor , kus ka tehakse selliseid eee, kahe inimese vahelise vestluse salvestusi , millest on ka videopilt et sellisel juhul lihtsalt see kvaliteet , millega need naerud on salvestatud , on nii palju parem , et sealt annaks uurida paremini , täpsemalt ja ka näiteks vokaale uurida palju täpsemalt , kui mina seda oma kodus diktofoniga laua pealt salvestatud materjalist teha sain . ja ka liigutuste uurimine oleks sellisel materjalil võib-olla veidi lihtsam , sest et need inimesed istuvad väga noh , hästi kaamerale nähtavalt , aga samas teisest küljest annab palju kammitsetummat , sest nad istuvad samamoodi mikrofoni taga , et see ei anna väga palju võimalusi liikumiseks . aga see on jah , üks asi , mis oleks tõenäoliselt väga huvitav . Hanna , kas sa leidsid vahepeal näiteid ? jaa , ma leidsin nüüd paar näidet , et kus keegi on nagu sihuke lihtsalt nagu eituse rõhutamiseks ja mitte otseselt mingit sisu , et näiteks mulgimurdest , et raud ei kulu kedagi et noh , põhimõtteliselt lihtsalt nagu rõhutab , et noh üldse ei kulu või , või äh, läänemurdest , et tal ei olnud enam mingit peret ega kedat . et samamoodi noh , lihtsalt ütleb , et noh , et polnud ei pere ega üldse mitte midagi . et sellistes positsioonides oli selline äh, noh , elususe juhuslik või , või mitte juhuslik , aga nagu mitte oluline eristamine just nagu eriti prevalentne miks see oluline on , et me teame , et mulgid ütlevad , et raud ei kulu kedagi ? no ma ei oskagi öelda , et kas , kas just konkreetselt see on oluline , aga põhimõtteliselt noh , kuidas ma ütlen , me peame jäädvustama seda , seda keelt , mis oli ja me peame nagu kus ma ütlen siis selle kohta võib küsida , et miks üldse midagi kunagi üldse uurida , et loomulikult selleks , et me teaksime rohkem ja et, et me saaksime kindlamalt väita mingeid asju , me saaksime luua seoseid erinevate tulemuste vahele , et . et , et noh , meie eriala ei ole selline , mis muudab maailma loomulikult , aga , aga me loodame , et see vähemalt muudab natukene nagu Eesti sisest maailma ja noh , vähemalt nende maailma kes on sellest teemast huvitatud . mida sinu doktoritöö põhjal võiks veel edasi uurida ? no ausalt öeldes need asesõnad varieeruvad veel nagu päris äh, eri nagu päris päris paljudel erinevatel viisidel , mis siis nagu minu töösse kaasatud ei saanud , sest äh, sest mul õnnestus , et kolm asesõna oli juba piisav aga , aga noh , selliseid huvitavaid nagu käände varieerumisi on , on nagu päris , päris palju , et kus just tasesõnad millegipärast käituvad natuke nagu ebareeglipäraselt . ja , ja tegelikult minu kogu andmestik kindlasti oleks selles , seal oleks kasu , kui , kui keegi viitsiks teha sellist tööd nagu Andra , et see on nagu kvalitatiivselt nagu läbi vaadata , et et minu , mina ise vaatasin neid andmeid noh , sellisel konteksti reaal , et ees oli kakskümmend sõna ja pärast kakskümmend sõna , aga tegelikult oleks kohati vaja vaadata nagu pikemaid tekste , sest mõned murdekõnelejad kasutasid kes- ja missi samadele asjadele viitamiseks vaheldumisi ja , ja ja minu nagu sellest nagu suurest andmestikust ei olnud hästi aru saada , et kas see on nagu kindlate keelejuhtide personaalne idiolekt või see on äh, nagu mingi asi , mis toimub süsteemselt mingis murrakus või , või murdes või , või kas see on kuidagi seotud selle konkreetse referendiga , et mingi grupp äh, mingeid asju või inimesi on nagu vähem elus või sihuke kuskil piiri peal või , või noh , noh , selles mõttes , et ühesõnaga uurida oleks võimalik veel nagu tohutult . räägime natuke teie doktorantuuri kogemusest ka , et noh ilmselt , ilmselt mina ise ei ole doktoris käinud , aga ma kujutan ette , et see on üsna erinev võrreldes bakalaureuse või magistriõppega kuidas te selgitaksite inimesele , kes ei tea doktorantuurist midagi , et mida see endast kujutab ? Andra <laughs> . no see on tegelikult ikkagi töö on nagu iga teine . minu jaoks kõige suurem erinevus on see , et sa vastutad selle eest , et need asjad oleks tehtud ise . et äh, sul on küll juhendaja , kellelt abi paluda , aga sellist taktikeppi , et selleks kuupäevaks peab nüüd tehtud olema , tegelikult ei ole ja sa noh oledki paljuski väga palju pead ise seda aega planeerima ja . see võib mõnikord olla päris keeruline , kuigi see võib tunduda ka väga hea , et selles mõttes , et . sul on vaja vaba päeva , mingi päev ja sul ei ole otseselt mingeid koosolekuid või muid kokkuleppeid , siis noh . teed mõnel teisel päeval oma töö ära . et sellist paindlikkust on palju , aga ta on jah , selline väga isejuhtimist nõudev asi kusjuures mina ei ütlekski isegi , et , et magistri ja doktorantuur nagu tohutult erinevad , et noh , kokkuvõttes sa ikkagi läbid mingeid aineid ja , ja sa kirjutad kogu selle õppe jooksul oma tööd , et magistris me alustasime ka oma töö kirjutamist esimesel aastal juba ja ja , ja selles osas on tegelikult noh , tõesti üsna sarnane , aga , aga jah , noh , rohkem on jah , vaja ennast eh, kuidagi tagant utsitada tõesti kas teie olite head sellised ajaplaneerijad ja enda tagant utsitajad ? ei . nii et oli ikka raske sellega no, , aga kuidas te hakkama saite siis ? no ma ei ole võib-olla kõige parem ajaplaneerija , aga ma olen üsna hea viimasel hetkel töötaja <laughs> . <laughs> ja , ja see on , see alati töötab , kui , kui tähtaeg juba läheneb ja , ja paanika on peal ja atesteerimine on ees , et siis mm ikka -hmm. midagi peab tehtud saama aga räägime natuke atesteerimisest ka , mis see tähendab ? no iga aasta peab me noh , iga doktorant siis minema komisjoni ette ja rääkima sellest , et mida ta on teinud selle aasta jooksul , kuidas tal on õnnestunud täita neid eesmärke , mida ta on eelmisel aastal seadnud endale , kuidas ta on täitnud õppekava ja , ja mida ta planeerib siis nagu järgmise õppeaastaga ette võtta ja saavutada et igaks aastaks tehakse selline tegevuskava justkui ? põhimõtteliselt , et see ei pea olema nagu ülitäpne , aga , aga põhimõtteliselt sa pead ikkagi nagu kirja panema , et mida sul plaanis on teha ja kui komisjon arvab , et see on liiga vähe , et siis ta võib seal nagu atesteerimisele kommenteerida , et sa pead tegema rohkem või et muidu sa ei jõuagi lõpuni selleks hetkeks , kui sul nagu noh vaja on . kas atesteerimine on selline natuke selline pingeline olukord nagu eksam no. ? ta on pingeline küll , õnneks päris eksam mitte , sest noh , sa ei pea nagu mingeid faktiteadmisi seal otseselt teadma . aga ta on selles mõttes ikka , et võib-olla see koos või noh , see komisjoni ees istumine ise nii väga ei olegi , aga minu jaoks oli alati probleem selles , et see on augusti lõpus . et siis vahel pidi nagu suvel päris hea auruga asju ikkagi tegema et... et see oli minu jaoks see kõige pingelisem osa võib-olla sellest atesteerimisest mm . -hmm. ma olen ka nõus , et kui juba seal komisjoni ees oli või ma ei tea , võib-olla mina personaalselt õppejõududele meeldisin ja mul ei olnud nagu otseselt muret , et et nüüd ütlevad mulle , et ei , sa oled ainult üheksakümmend protsenti atesteeritud ja mm -hmm. tuleb stipendiumist jääd ilma , et et mul oli kuidagi alati siuke tunne , et noh , et noh , nad on ju nii toredad inimesed , kuidas nad siis ütlevad mulle , et ma ei saanud hakkama , ikka ütlevad ju , et kõik on hästi et selles mõttes , aga , aga ma tean , et osadel meie kaasõppuritel oli küll vahepeal nagu nii , et , et nad tulid sealt päris kurva näoga välja , et nad ei olnudki nagu teinud piisavalt , aga , aga noh , ma ei oska öelda , et kas see oli nende personaalne aja planeerimise probleem või mitte doktorantuuri puhul palju räägitakse seda ka , et vähemalt ühel hetkel ikka tekib selline tunne , et tahaks käega lüüa ja tekivad need küsimused , et milleks ma seda kõike teen . kuivõrd teil neid mõtteid ja tundeid esines ? no mulle esines küll , aga õnneks ei olnud need nagu kuigi pikaajalised . et need olid seotud võib-olla selliste madalseisudega , kus ma hetkel , sel hetkel ei teadnud täpselt , kuidas midagi teha või kuidas mingi , mingi probleemiga edasi minna . aga , aga jah , need olid pigem sellised lühikesed hetked . minul võiks pigem öelda , et olid oluliselt pikemad hetked . et äh, doktorantuuri algus , noh eriti veel see , kui neid aineid oli rohkem , et noh , doktorantuuris ained saavad umbes kahe ja poole aastaga otsa . et , et siis kui aineid rohkem oli ja koos käisite , olid ka veel mingid äh, seminarid , mis natuke seda doktoritöö kirjutamist nagu toetasid , pidid mingeid ettekandeid tegema , siis , siis kuidagi nagu sujus see asi paremini , aga kuskil kolmandal-neljandal aastal minul nagu jäi kogu töö põhimõtteliselt seisma , et , et . et asi polnudki nii väga selles , et mulle tundus , et ma isegi ei oska edasi minna või , või ma ei saa hakkama , vaid konkreetselt ma lihtsalt ei tahtnud teha , et . et ma tahtsin oluliselt rohkem teha muid asju oma eluga . ma tegingi muid asju oma eluga juhendaja küll kirjutas mulle , et ole nüüd mõistlik , et , et noh , et nende muude asjadega sa palka ei teeni , et hakka nüüd <laughs> seda tööd ikka kirjutama . aga noh , selles mõttes motivatsioon oli ikka nagu täiesti nullis . kuidas sa leidsid selle motivatsiooni lõpuks , sest noh , töö on siin laua peal täna ? no põhimõtteliselt , mida ma võiks nagu üleüldiselt soovitada , on , et äh, kui minna doktorantuuri või olla doktorantuuris , et oleks vaja nagu leida endale see nagu mingi akadeemiline tugigrupp . et , et noh , minu puhul nagu kõige suuremaks miinuseks oli see , et mina olingi siuke üksiküritaja , et ma tegin neid artikleid üksinda , ma kirjutasin kõike omaette . aga , aga hästi paljud teised doktorandid on kuskil töörühmades või , või projektides või kirjutavad artikleid koos , et , et isegi kui nad on seal töörühmas ja teevad hoopis mingeid muid teemasid ja mitte artikleid oma töösse või , või noh , kui kirjutatakse monograafiat , siis noh , loomulikult neist artiklitest pole oma töö jaoks üldse kasu . et siis ikkagi noh , sa oled kogu aeg kellegagi koos , keegi saab kuskil kirjutamisrühmades sind nagu toetada , sulle nõu anda , sind nagu edasi utsitada mingiks tähtaegaks kirjutama . ja , ja minul nagu see kõik puudus , sest äh, ma täpselt isegi ei tea , kuidas ma niisuguseks üksik kirjutajaks sain , aga , aga kuidagi ei olnud äh, või noh , mul oli nii selge teema , mida ma tahtsin teha ja , ja siis ma seda oma ja tegelikult siis seal kolmanda artikliga tuligi mulle tegelikult appi hoopis mu juhendaja , et ta nägi , et mul on nii raske , et kuidagi nagu üldse nagu minema ei saa ja , ja ta pakkus välja , et me teeme kolmanda artikli koos . ja kokkuvõttes tegelikult ma kirjutasin selle kolmanda artikli ikkagi peamiselt üksinda , et noh , analüüsid olid mul juba enne tehtud , kui ta mulle appi tuli aga lihtsalt see teadmine , et keegi teine nagu , nagu toetab või vastab küsimustele või , või kui ma mingit lõiku ei oska kuidagi üldse kirjutada , et ta kirjutab selle mu eest või , või kui mingi retsensendi kommentaar on segane , et siis keegi teine nagu oskab seda lahendada . et see teadmine , noh kuidagi aitas sellest august välja saada . mis siis , et , et noh , töö maht oluliselt tegelikult ei muutunud sellest , et juhendaja appi tuli , noh , sest loomulikult mina pidin olema esimene autor igal juhul et tema sai mind ainult toetada . aga jah , et , et põhimõtteliselt nagu ainult tänu juhendajale ma siin olen , et , et muidu võib-olla ma lükkaks seda viimase artikli kirjutamist ikka edasi . nii et hea juhendaja mängib väga suurt rolli doktoritöö yeah. kirjutamisel . seda kindlasti . Andra , aga sina käisid , ma ei tea , kas just palju , aga sa käisid ka konverentsidel , mis on üks doktoriõppe osa ka ja sa käisid näiteks Austraalias konverentsil , räägi sellest natuke lähemalt mm . -hmm ja ma olen jõudnud kolmele konverentsile , ma olen käinud Helsingis , oleksin pidanud käima Šveitsis , aga istusin kontoris hübriidis . ja nüüd suvel jah , käisin Austraalias siis rahvusvahelisel vestlusanalüütikute konverentsil . ja see oli väga huvitav kogemus , see konverents koosnes kahest osast , esimesed kolm päeva olid sellised töötoad , kus siis erinevad tõesti alatipud pidasidki töötubasid oma teemadest ja siis oli neli päeva konverentsi ettekandeid , see oli väga intensiivne ja väsitav , aga väga lahe ja äge kogemus . aga andis see kuidagi su õpingutele ka midagi juurde ? no kuna ma pidasin seal ettekande , siis jah , ma sain nagu tagasisidet , et ma olen oma asjadega õigel teel muidugi selles mõttes väga hea , et tuli selline tagasiside , sest selleks ajaks oli nagu doktoritöö juba suures osas esitatud , et vastupidi , noh , läks olnud üsna halb . aga , aga jah , selles mõttes , et ideid , innustust , kuidas edasi ja nii , see oli kõik väga tore . Hanna , sinul on doktoritöö kaitstud , aga Andral ootab seal sees , mis soovitusi sa talle annaksid kaitsmiseks ? ma kujutan ette , et närv võib üsna suur olla ma ei tea , kas mul nagu mingeid väga häid soovitusi on , arvestades , et ma värisesin nagu haavaleht seal , kui ma seda ettekannet tegin , et enda arust mõtlesin küll , et noh , ettekande osa on ju see lihtne , et seda ma olen harjutanud , ma tean täpselt , mida ma ütlen , nagu midagi ootamatut ei ole . aga lõpuks jah , ma seal värisesin oluliselt hullem kui lõpuks pärast selle diskussiooni ajal . aga ma arvan , et noh , ainuke nagu hea soovitus , mis ma saan öelda , on see , et kestab poolteist tundi ja , ja isegi kui sa mõne vastuse natuke kehvasti ütled või millelegi vastata ei oska , siis kraad antakse sulle ikka . et selles mõttes , kui sa sealt uksest juba sisse astud , siis sa tuled pärast kraadiga välja et... . seda on praegu nii naljakas kuulda , sest et ma küll jälgisin Zoom'ist Anna kaitsmist , aga ma jälgisin väga pingsalt ja kui ta oma kõne lõpetas , siis ma mõtlesin , et vau , ma tahaks ka nii teha <laughs> et see kõlas väga-väga enesekindlalt väga, tegelikult . no selles mõttes sellele eelnes , ma arvan , umbes kakskümmend korda selle kõne ettelugemine eelnevatel päevadel omaette . ma panin , olin veel maal oma perekonnaga ja panin uksele sildi , et, et palun ärge lähenege , et siin toimub närviline harjutamine . et , et noh , ma võtsin aega ka , et , et saaks aru , et , et kui kaua mul kõne läheb ja siis ühesõnaga jah , kõneosa oli , et noh , tegelikult kõneosa on lihtsam ja see diskussioon võib noh , kohati tapada ootamatult , aga , aga üldiselt noh , need küsimused , mida oponent küsib , et need on sealt tema retsensioonist nagu välja paista . aga , aga noh , mitte kõik loomulikult . miks see kaitsmine tundub selles mõttes nii hirmus , et sa oled neli aastat seda tööd ju tegelikult teinud , sa oled läbi ja lõhki selles teemas sees , et sa põhimõtteliselt lihtsalt räägid oma nelja aasta tööst ju ? no selle peale ma küsiks vastu , et kas sa mäletad , mida sa neli aastat tagasi tegid <laughs> ? tõsi , ei <laughs> mäleta <laughs> . ehk et , et, et tekkis küll enne kaitsmist selline tunne , et ma peaks uuesti oma töö läbi lugema , et , et jah , tõepoolest see , mis ma viimasena kirjutasin , ehk siis see kogu katuspeatükk , see oli mul väga selge ja ma olin sellega just hiljuti tegelenud , aga esimene artikkel oli nagu neli aastat tagasi esitatud ja noh , kõrvale pandud <laughs> ehk et , et oli ikkagi mure , et , et oponendil on nagu värskemalt meeles minu kirjutatu kui mul endal . et võtab ühe lause sealt ja küsib ja, selle kohta . ja , ja ei , aga selles mõttes , et tegelikult ta konkreetselt võttiski vahepeal niimoodi mingi konkreetseid lauseid ja küsis selgitusi , aga õnneks mul oli väga tore oponent , talle meeldisid kõik mu vastused , lisaküsimusi ta eriti ei esitanud . et selles mõttes ma usun , et , et mul lihtsalt läks ka nagu natukene lihtsamini ma tean , et mõned oponendid nagu väga grillivad . et kui ikka ei tule nagu konkreetset vastust , siis , siis ikka nõuavad edasi . samal ajal mina ei ole kindel , et ma ühelegi küsimusele päriselt seal vastasin , võib-olla lihtsalt jahusin midagi edasi , kuni , kuni oponent oli nagu ah , aitab kah . aga nagu sa ütlesid , siis see on selline viimistlus , nii et lähed uksest sisse ja lahkud ikkagi kraadiga . põhimõtteliselt jah , kui sa just täiesti vait seal ei ole , et siis , siis ilmselt see , see kraadist ilma ei nii et see on hea lohutus siis Andrale ilmselt , et kraad on sul kohe niikuinii taskus . aga meie saateaeg tänaseks hakkab vaikselt otsa saama , aga meil on siin varuks üks väike üllatus ka , sest meil on uus rubriik nimega Kõva sõna . ja see tähendab seda , et me palume igal külalisel valida välja ühe huvitava eestikeelse sõna , mille siis , mille üle võib pärast saadet mõtisklema jääda . Hanna ja Andra , teil me palusime ka ühe sõna välja mõelda , mis sõna te valisite siia täna kaasa võtmiseks ? ma võin alustada , et äh, mul on tegelikult isegi kaks sõna , kui tohib kaks tohib. sõna öelda . et esimeseks sõnaks on vahva . sõna vahva on millegipärast minu sõnavaras sellel suvel nagu eriti äh, hoogsalt lisandunud ja , ja nii palju , et mu õde isegi hakkas juba kommenteerima , et kuidas ma seda nii palju ütlen . minu arust see on nii vahva sõna , sest seda saab kasutada nii negatiivsete emotsioonide väljendamiseks kui positiivsete emotsioonide vahel . ühesõnaga , hästi vahva . aga , aga teine sõna on sõna , mida ma õppisin ära pärast oma kaitsmist , et hoolimata äh, sellest , et me oleme keeleteadlased , siis meil ei ole kogu sõnastik peas ja me ei tea kõikide sõnade tähendusi . aga selleks sõnaks on promoveerima mis siis tähendab doktorikraadi andma . vot , et siis äh, sain teada alles pärast oma kaitsmist , et olen nüüd promoveeritud <laughs> . Andra , mis sinu sõna on ? minu sõna on tegelikult äh, oma põhiteheneselt üsna igapäevane , minu jaoks üks naljakama kõlaga eestikeelseid sõnu on vend äh, . mis siis viitab ju pereliikmele , aga samas võib see viidata ka ju põhimõtteliselt igale inimesele , enamasti meessoost , aga seda kasutatakse slängis ja kolmandaks , millegipärast on see üks geoloogiline ajastu . et ka äh, kivimikiht võib olla vend , kuigi see vist on iganenud sõna , nagu ma vaatasin nüüd enne üle , aga minu arust ikkagi päris huvitav , et nii igapäevane sõna võib olla midagi noh , enamike inimeste jaoks mitte nii igapäevast nii et pead , pead näha lihtne sõna lihtsa tähendusega , aga tegelikult mitu varjatud tähendust . mina võtsin ka ühe sõna ja minu , see on üks võib-olla selline lemmik sõna viimasest ajast , mille ma siis avastasin , on käändkõrvits kas te teate , mis käändkõrvits tähendab ? ma lugesin Kairi postitust sellega <laughs> . nimelt jah , ma sain selle tõesti Eesti Keele Instituudi Facebooki lehelt , leidsin selle , see oli sellises rubriigis nagu kuu termin ja käändkõrvits on siis suvikõrvits , aga mitte kabatsšokk . mina olin alati kasutanud suvikõrvitsat ja kabatsšoki sünonüümidena , aga tegelikult tuleb välja , et need ei olegi sünonüümid aga meie saade tänaseks hakkabki läbi saama , aitäh , Andra Annuka-Loik ja Hanna Pook täna saatesse tulemast ja Andrale saame siis soovida edu doktoritöö kaitsmiseks , et viimane väike pingutus on teha ja siis saab ka sind promoveerida . ütlesin õigesti jah ? aitäh ja teile ka head kuulajad , suur tänu kuulamast ja kohtume teiega juba järgmises saates .